ta swajtel k'inal jichuk Kajwal Cristo Jesús. Gloria a Dios. Pueden tomar lugar, amados hermanos, igual los hermanos de la alabanza. Gloria sea al Señor. Gloria a Dios. Esa tos ya se halló conmigo, no se quiere ir, pero en nombre de Jesús se tiene que ir donde le corresponde, pero en mi cuerpo no tiene que estar ahí más tiempo. Amén. Kermanotak, ya kon ta chik', este, tal ta ko'tan te pastortik la yalbon te jun mensaje te ya yich' pasel traducir te primer spot yu'un te campañatik te ta jlumaltik Sibaca, jlumaltik xchion, pero estamos jlumaltik, jun jtatik. Amén. Te ya jpastik ta sk'ajk'alel 28 yu'un te julio, ja' ta viernes. Ay un k'opontik me Dios, amados hermanos, koltay jbajtik ta sk'oponel Dios y ya kon ta yalel ay cha'oxtul hermanoetik te woje y sok te naxe, te ya me jchajpan jbajtik jiche yu'un me ya kak'tik ta smajtan Dios te k'ajk'al, melel ay me bintik pasel ya sk'an, ay me bintik k'asesel ya sk'an, kermanotak. Yu'un ya jnoptik a te sk'op Dios ta más ti'bil ta sk'ajk'alel a te 28, ay sk'an jun u. Pero k'opontikix a te Diose, kermanotak, manchuk ay bin ya smakotik, manchuk ay bin contratiempo, sino que ja'uk Dios ya ya'botik te sjambotik te be o te tiempo, kermanotak, yu'un sokuk sbuj sk'inal ya xk'ax ku'untik a te jcampañatik te chajpanbilix ta sk'ajk'alel 28 yu'un te julio ta Sibaca y ta 29 li'i y sok ta 30. Va a ser de mucha bendición. La yal te jtatik pastor te bit'il te ta sábado ya jpastik te campaña yu'un ta spat te banti k'ajimotik ta spasel y ta sk'ajk'alel te 30 te ja' domingo teme ma ch'ayemon. De repente ya jpastik te k'in jich te ay te s-agenda ka'y yu'un ya yich' jamel te yach'il na o te bin ut'il yak ta jilel te jnajtike. Va a ser de mucha bendición, hermanos. Jchajpan jbajtik y Diosuk ya ya'botik kiptik, Diosuk ya ya'botik jkuxlejaltik para esa fecha. Pero mientras tanto, amado hermano, ya kiltik bal cho'oxuk versículo sk'op Dios, ja' y sakubel k'inal ini y Diosuk me ya skoltayotik jiche. Amén. Gloria a Dios. Gloria al Señor. Ya llegó papá. Y eso me va a hacer sudar más. Gloria a Dios. Hace 8 días, ayer recordaba a nuestro amado pastor, hace 8 días estaba ahí postrado nuestro padre espiritual, ¿verdad? Yo así lo vi muy mal, que hasta yo sé que él es un hombre fuerte. No es tan fácil que le digas: "Vamos al doctor, pastor". No es fácil, porque, pues, lo conozco. Pero ese día le dije: "Pastor", le digo yo, "¿y si nos vamos al laboratorio?". "Bueno", me dijo. Y después del bautizar a algunos hermanos allá, donde ya tenemos el lugar de costumbre, vi que se tiró al pasto. Entendí que nuestro padre estaba pasando, pero complicado momento. Pero Dios es bueno, amén. Y Dios es bueno, ya está aquí de pie, aunque con algunas cosas todavía en su cuerpo, pero en el nombre de Jesús pronto estará al 100 nuestro padre espiritual, amén. Yalbotik te sk'op Dios, ja' sakubel k'inal ini, kermanotak, te Kajwaltike ya sk'an ya ya'bat, ya sk'an ya ya'botik ta tuhlutuhl sch'ajlel ajol. Amén. Ya kon ta yilel te sk'op Dios te jts'in to naxe, te la wilonik de repente bin spas hermano te ma skoltay te a la teléfono de repente xchiat. Nok'o kilbel, kermanotak. Te bin ut'il te ya sk'an, kermanotak, te bin ut'il ya jna'tik te bin ora te Kajwaltik te ya smakbotik o te ay bin ya kich'tik pojbeyele, amado hermano, o te bin ora ya yak' tiempo te Dios te ya awich' pojbeyel te bintik k'ayemotik aje o te bintik mulantik sba ya ka'iytike. Yakuk jna'betik skuentail, kermanotak, te bin ut'il teme Dios la spas permitire, yu'un me na'a me, amado hermano, jna'tik me te yu'un ay bintik más lek ya xtal ta atojol. Nax nok'ol ta spasel ministración te hermano Rigo, bendición, te ya yal te bin ut'il teme majk te puerta, amado hermano, na'a me te ay una mejor puerta ya sjambat te Dios te awu'une, te ach'uneje. Amén. Ma jna' teme ya xchiknaje. Cuando una puerta se nos cierra, amado hermano, tenemos que tener bien claro que es porque nuestro amado Dios hará que se nos abra otra puerta mucho mejor de lo que se nos está cerrando. Ma jna' teme ya xchiknaje. Ja' yu'un bayel vuelta te jo'otik, amado hermano, ya jmel ko'tantik, pero bistuk te jich k'ot ta jcuenta ini ay xchihotik. Pero te sk'op te Diose ya yal, amado hermano, tenemos un Dios tan justo. Ja' yu'un jich, kermanotak, ta sk'op Dios jich ya yal que debemos de saber que cuando Dios nos pide o nos quita algo, es porque nos va a abrir unas nuevas puertas. Amén. A nosotros, ta sjajchibal, amado hermano, te sok te kiname, te Diose bayel la sk'opononkotik ta, ma yu'un ka kaltik te orita ma'ukixe, pero jun tiempo la sk'oponotkotik y la yal: A'bon te bin mero k'ux ta awo'tane, xchi sk'oblal te kijname. A'bon te bintik mero k'ux ya awa'iy ta awo'tane, xchi sk'oblal te hermana ku'une. Y ma la jna'bekotik swentail. Te bin a te la jpaskotike, bueno, ta jich tiempo ay ya me jmambey stut ch'okow, ay ya jmambey te sch'ajlel te sk'abe, te sch'ajlel snuk'e, te sch'ajlel te xchikine. Pero ja' te ch'in lekik ya la atojole. Entonces k'ot ta ko'tankotik te ja' yak ta k'ambeyel te kijname. Entonces la jkak'kotik ta smajtan Dios. La jkak'kotik ta spisil te bintik ay ku'unkotike, la jkak'kotik. Pero te Diose ma ja'uk nok'o sk'ambelankotik a, pero ma ba la jna'bekotik skuentail, sino que yu'un ba te ay ta embarazada te kijnamaje. Y te repenta te jo'onkotik sok te kijname, ja' wan la jwalak' pataykotikix te Dios ta skuenta te bit'il ayix te ch'in, como te la jkalbeyex te wojcha'e. Primero te kajwaltike la jk'an a'bon jtuhluk kerem y la ya'bon te jkereme. Ahora ayix jkerem kajwal, a'bon jch'in ach'ix, la jkut. Y la ya'bon te ch'in ach'ixe, embarazada ay te kijnamaje. Pero te Diose jajch ta k'op, a'bon te bin mero k'ux ta awo'tane, pero ma la jna'bekotik skuentail. Pero ja' ma te yak ta k'anel a te ch'in alale te ma ba la jna'bekotik skuentail sok te kijname. Pero k'alal bin ora la yik'ix bahel a, como de todos modos te Dios te bin ora ya sk'ambate, yak awak' o ma xawak', como Dios ya spas disponer stukel. La yik' bahel te ch'in alale, cham te ch'in alal ta xch'ujt te kijname. Y la yich' lok'esel, bajt k'alal ta Comitán de emergencia, la yich' lok'esel. Y tey a la spas confirmar te Diose: La jk'ambat, yak awa'bon te bin a te mero k'ux ta awo'tane. Y ja' te la jkik'ix talel ta ora ini, xchi jk'oblalkotik, amado hermano. Y k'alal la jka'iykotik en un momento k'ux la jka'iy. Pero bi yu'un te jich ya spasbon te Dios te ya sk'ambon sujtel te bintik la ya'bonixe, si ja'nix la jk'ambe. Pero na'a me, amado hermano, te ya yalbotik te sk'op te Diose, mayuk mach'a ya xu' ya spojbe slugar te Dios te banti slugar stukele. Así es que mayuk mach'a yan primero ya xu' ya kak'tik, amado hermano, más que ja' primero te Dios te ta jkuxlejaltike. Jich k'ot ta jkuentakotik. Pero te Diose la yal: Ora la awa'bonix te bin la jk'ambate, ja' yu'un sujtan bahel, xchi. Porque ay ka'bejat yan bendición y ja'nix jich mero especial, xchi jk'oblalkotik. Y como ma ba ay lek te jch'in entendimientokotik sok ya'el te hermanae, la jkalbe: Y ban ay te bendicione. Y te bin a te mero t'ujbil ya spas te Diose, amado hermano, es que la spasonkotik, la stikon tale jalwanejetik te k'alal ay ta hospital a te kijname. Te doctore jalwanej yu'un Dios. Te taxista te la yik'on talel ta mismo ajk'abal, porque la yal te Diose: Tiene que ya xbajat yo'tik porque ka'bejat yan bendición te mero especial, xchi te Diose. Talonkotik ta ojli ajk'abal y julonkotik li' ta Ocosingo. Te taxistae ch'un jelaj yu'un kajwaltik ejuk. Y te bin a nok spasbel ta confirmar te Diose, amado hermano, te bin ut'il te lom lek yo'tane, te ya spojbat te bintik o ma ba ya spojbat, ya sk'ambat te bintik la ya'bate yu'un ya yilbat te qué tanto te k'ux ta awo'tan te Dios teme yak awa'beye. Si ya o algo más yak apasbe intercambiar a te slugar te Diose. Y la jkich'kotik te wa'iye k'ax bahel tiempo. Pero la jkalbe te Diose: Señor, la jk'ambat jch'in ach'ix, la jkut. Y pues bajtix te kach'ixe, ma ba ya jpas reclamar. Bajtix, ana'oj bi yu'un. Y patil tsajk ta chamel te hermana ku'une. La yich' bojbeyel te sme' xch'ujt ta jalel ta tseltal k'op. Y la yal te doctoretike: Ma ba ya stajix alal. Bueno, pues jich abi. Pero te Diose, te bin a te la spasbon prometer te ya ya'bon te kach'ixe, aunque jatbibilix a te sme' xch'ujt te kijname, la nanix staj a te ch'in alale. Ja' te in ba nakalix ya awilike. Ja' yu'un kermanotak te ya kal ja' sakube k'inal ini, k'alal bin ora Dios ya sk'ambat o ya spojbat te bin a te ya sk'an stukele, k'ohtuk ta ko'tantik kermanotak. Te yu'un ay xan bintik mero muk' o mero lek te ya sk'an te ya ya'botike. Ma jna' teme ya xchiknaje. Te ya kiltik ta banti 1 de Samuel capítulo 2 verso 8, te ya yalbotik a te Diose, te bin ut'il te ja' ya sjach te winike o ya sjach te pobre winik o te pobre ants, pobre ach'ix kerem ta banti ts'ubil lum, xchi. Y ya me stam jajchel a te banti yatinej te tane. Y ya la me yak' jujkajuk ta jun lugar te banti ya yich' ich'el ta muk'e, xchi te sk'op te Diose kermanotak. Ja' ya jnopetik sk'oblal abi, ja' yu'un te tema la jka'bey awilike. Te kajwaltike kermanotak, ya sk'an ya ya'bat sch'ajlel ajol. Bin a te sch'ajlel ajol, ay wan ya kaltik, pero si ma antsukon hermano, ay wan xchi te hermano winiketike. Pero na'a me, amado hermano, te ta kaxlan k'ope yan swentail a te bin a yale. Pero Ya kiltik xan, kermanotak, te ja'at o te jo'on, te ay bayel vuelta la jpastikix fracasar, te ay bayel vuelta la awich'ix pasel humillar, labanel, tse'layel, kermanotak. Te ya kiltik te ayotikix ta stojol te Diose, kermanotak, te bin ut'il te lom lek yo'tan. Ta mismo lugar te banti la awich' tse'layele, ta mismo lugar te banti la awich' labanele, ta mismo lugar te banti la apas fracasar, te la awa'iy aba yu'unix ma xtuunonix a te xchijate. Tey nix ta mismo lugar a, kermanotak, te Dios ya sk'an ya spasat bendecir, ma jna' teme ya xchiknaje. Pero ay binti ya sk'an ya jpastik, amado hermano, en el mismo lugar, xchi, en el mismo lugar te banti la awich' pasel humillar, la awich', la apas fracasar, yu'unix ma xtuunonix, ja' lek ya jojk'an jba jtat. Ay bayel vuelta jich ya xk'ax ta jpensartik, amado hermano. Ja' lek ya xchamonix, ay xchihotik. Pero kermanotak, te talematix ta snopel sk'op Dios, ja' sakube k'inal ini, te mach'a yo'tik ta radio, ta Facebook, amado hermano, te mach'a ya xtal ta stojol te Diose, te esperanza yu'une, amado hermano, es que te Dios, te mismo lugar te banti la awich' tse'layel, labanele, tey nix ya yak'at ta ich'el ta muk' a, pero tiene que ya sk'an ay bin ya jpastik y ja' ya jnopbetik sk'oblal, ja' sakubel k'inal ini. Y bin a te ya jpastike. ¿Qué es lo que tenemos que hacer para que Dios, amado hermano, nos cambie o nos ponga el diadema o la corona, amado hermano, en vez de ceniza? Bin ya sk'an ya jpastik, xchi te sk'op te Diose. Ja' te ya la jsut jsitik ta yilel te jch'in campamentotike, kermanotak. Te ya la sk'an te ya kiltik, amado hermano, te yak asut aba, bueno, la jpas fracasar. Bueno, la jkich' tse'layel, la jkich' labanel. Pero te Diose ya sk'an ya spasotik bendecir. Pero bin la ya sk'amotik como requisito te ya la jpastik o ya jsut jbajtik, ya kiltik te jcampamentotike. Bin ut'il ay te ach'in campamentoe. Y bin a te acampamentoe, amado hermano, ja' te anae. Bin a te acampamentoe, ja' te afamiliae. Bin a te acampamentoe, ja' te akuxlejale. Bin ut'il ayotik ta sit te Diose. Amén. Ja' yu'un ya x-ochotik bahel y Diosuk me skoltayotik ja' sakube k'inal ini, kermanotak. Jich ya yal te primer versículo, kermanotak. Pero te snich'nab Israel, xchi, la sta smulik yu'un te bintik parte ak'bil skuenta lajel. Como te Acán snich'an Carmi, xchi, snich'an Zabdi, snich'an Zera, te sts'umbal Judá, la stsak te bin parte ak'bil skuenta lajel. Jich tijl yilimba Jehová ta stojol te snich'nab Israel, xchi te sk'op te Diose. Ya sk'an, amado hermano, te ya kiltik te jcampamentotike bin ut'il ayotik, amado hermano, ta tuhlutuhl. Te jo'otikix te ayotikix ta stojol te Diose, Dios ya sk'an ya spasat bendecir. Dios ya sk'an ya ya'bat te bayel ta chahp te bendicionetike, amado hermano. Pero para ello ilawil, pasa analizar te acampamentoe. Ma ba ayuk binti ochem tey a te ma lekuk yo'tan yu'un te Diose. Porque ya kiltik to, amado hermano, te snich'nab Israel la sta smulik, xchi te versículoe. Yu'un te bintik parte ak'bil skuenta lajel, xchi, como te Acán snich'an Carmi, snich'an Zabdi, snich'an Zera, te sts'umbal Judá, la stsak, xchi, la spik, la yich' talel te bintik ak'bil ta skuenta lajele, te xchi. Ja' yu'un ilin te Dios ta stojolike. Ja' yu'un la sk'ej sba te Dios ta stojolike, como ay bin la spikik te jalbil te ma xju' ta pikele, xchi. Ja' yu'un che, kermanotak, na'a me, te Diose ya sk'an ya ya'bat ach'in corona. Aunque la awich'ix pasel humillar, aunque la awich', aunque la awa'iy aba te la apas fracasare, amado hermano, te Diose ya sk'an ya sjeltaybat te afracasoe, ya sk'an ya sjeltaybat te humillación te la ataje. Pero para eso ilawil bin a te ay ta ch'in campamento. Kiltik, kermanotak, lek bal ayotik sok te kal-jnich'nabtike, te familiae, te jnajtike, te jkuxlejaltike, lek bal ayotik. Ja' requisito te yak sk'anbel te jtatik Dios abi, kermanotak. Teme lek ayotike, ja' nax majliya. Porque te Diose te bin la yale, ya ya'botik, porque es un Dios te bintik ya yale ya spas cumplir stukel, porque te Diostike ma ba ya sna' lot, amado hermano. Ya kil ta, ya pasa perdón, ya sujton ta diapositiva te ay ta ch'in kaxlan k'ope, kermanotak. Ja' te ya yal, Dios quiere darte tu diadema de gloria, te xchije. Dios ya sk'an ya ya'bat te diadema de gloria, te xchije, kermanotak. Pero para eso ja' me la jkiltikix te ya sk'an te ya kiltik te jch'in kuxlejaltik bin ut'il ayotike. Ta banti sjun Isaías capítulo 61, 1 sok te 2, jich ya yal: Ay ta jtojol te Espíritu yu'un te Kajwaltik Jehová, yu'un ja' la stsajon te Jehová. Ay awe bin ya yal: La stikonon bahel ta yalbeyel lek yach'il k'op te pobrejetik, xchi te sk'op te Diose. Ta spoxtayel te mach'atik pich'il yo'tanik, ta yalbeyel te ya xkolik ta libre te mach'a ayik ta chukel, sok ta yalbeyel te mach'atik chukelik te jamalix te cárcel. La stikunon bahel ta spukel ta jalel te ya'bilal skuxlejal k'uxultayel, xchi, yu'un te Jehová, sok te sk'ajk'alel ya'beyel spakol yu'un te Dios ku'untike. Te ta smuk'ubtesbeyel k'inal ya ya'iyik spisil mach'atik ayik ta mel-o'tan, xchi te sk'op te Dios. Ay, amado hermano, te Diose lom k'uxotik ta yo'tan, amado hermano. Ya sk'an ya yak' ta jtojoltik spisil te bin la jkiltikix. Ay mach'a ay ta mel-o'tan, te Diose ya sk'an ya ya'bat sbujts' k'inal. Ay mach'a ay ta wokol, ya sk'an asutbinbat ta tse'ej te awokole. Ay mach'a pich'il k'inal ya ya'iy ta skaj te bintik bayel ya xtal ta stojol, te Diose ya sk'an ya sjeltaybat, amado hermano. Ay te Dios awu'un te pendiente ay ta atojole, te ay ta jtojoltike, amado hermano, porque ya yalbotik ya te mach'a chukule ya la x-a'bot t'ujbil k'op yu'un ya ya'iy te bit'il ayix ta libreje. Amén. Pero ay wan ya kaltik, mayuk onix ta chukujibal, ay wan ya kaltik, mayuk on a te makalon ta chajchaj tak'in, de repente ay xchihotik, sel ta kolemotik yilel, amado hermano. Pero chukulotik ta skuenta te mulile, chukulotik ta skuenta te ay jbetike, chukulotik ta skuenta te ay to bin chopol costumbre te ya jnoptik talel spasele, chukulotik todavía, amado hermano. Pero te Dios ja' sakube k'inal ini ya yal, ya la sk'an ya yak'otik ta libre. Ya la sk'an ya ya'botik sbujts' k'inal. Ya la sk'an ya ya'botikix, ya yak'be spoxil te mach'a ay ta chamele. Ma jna' teme yak ach'uune. Pero te Diose nok'o yalbe li' ta versículoetik ini, amado hermano. Ja' yu'un jich, kermanotak, ka'betik xan fuerza slejel te sk'op Dios. Ta banti Isaías 61:3. Ta yalel mandar ta stojol mach'atik ay swokolik ta Sión, xchi ay awa'iy. Teme ay mach'a ay ta wokole, ya la yak' talel te mandar te Kajwaltik yu'un ya x-a'bot bendición, jich ya yal te ya x-a'botik t'ujbil corona, xchi. Skuenta sjelol stanul k'ajk', xchi awa'iy te sk'op te Diose. Ay wan mach'a ya ya'iy sba, ay hermano, este, ya xlok'on ta ini, ya xcha' tal yan una tras otra, xchi. Yatinejix ya ya'iy te tane, mayukix sbujts' k'inal ya ya'iy, ya yil te yutil snaje, te mero be jujch'el te yutil snaje. Pero te Diose ya yalbotik ja' sakube k'inal ini ya yal, te ya x-a'botik t'ujbil corona skuenta sjelol stanul k'ajk', te xchije. Te ya x-a'botik aceite yu'un tse'el o'tanil, xchi te sk'op te Diose, skuenta sjelol mel-o'tan, xchi. Sok te ya x-a'bot najtil k'u'ul yu'un yutsil k'inal, ya ya'iyik skuenta sjelol pich'il o'tanil. Jich ya x-a'bot sbijilinik jijte'etik yu'un bin stojil ta pasel, te bin ts'unbil yu'un Jehová, xchi, skuenta yu'un ya yak' ta ilel yutsilal a, xchi te sk'op te Diose. Awe, amado hermano, jayeb mach'a ya sk'an a me bendición ini. Ayotik ta mel-o'tan. K'ambeytik Dios ya sjeltabotik te mel-o'tane. Ayat ta ok'el. K'ambeytik Dios te kuxul Dios te jch'uunejtike, amado hermano, te yak sjeltabotik, te yak sk'ejbotik bal te ya'lej sitike, te yak skusbotik te ya'lej sitike. Ay yu'el stukel. Ya xju' yu'un stukel. Melel kuxul Dios stukel, pero ay bin bintik lek nok'o sk'ambebelotik, ja' te ya la me kiltik bin ut'il ay te kala kuxlejaltike. Ta profecía la yal te naxe. Ja' nax tsaj ta ya aba, xchi. Y teme yak atsaj ta ya abaje, ya ka'bat spisil te bintik yak ak'ane, xchi, te cambio de dimensión, te xchi. Pero ya la sk'an, ay jun requisito yakotik ta k'ambeyel, y lo mismo ya yalbotik te li'e, kermanotak, te ya kiltik te yutil jnajtike, kermanotak, o te jkuxlejaltike. Ta Números capítulo 16, verso 37. Jalbeya te Eleazar snich'an te sacerdote Aarón, te ak'a slok'eslan te xchik'ojibal pometik, te xchije. Ak'a slok'eslan ta yojlil te banti lajix ta k'ajk'el, namal ak'a xch'ay bahel te yak'alik, te yak'alel k'ajk' yu'un te ch'ultesbilike, xchi te sk'op te Diose. Ta Números 16 ya kiltik te sk'op te Diose. Pero antes ya xk'ojon te a mini, amado hermano, ya yal: ¿Bin a te ceniza te nok'o yalbel te sk'op te Diose? ¿Bin a te tan te awatinej o te katinejtik te ya sk'an ya slok'es bahel te Kajwaltike y te ja' ya ya'botik katin o ya ya'botik xoj ta joltik te diadema o te jkoronatike, kermanotak? Ta kaxlan k'op ja' te ceniza te xchie, ja' laj teme ay rebelión ta jkuxlejaltike te xchie. Ay jk'axun k'opotik, ay lom tulanotik, ya yal te ta kaxlan k'op rebelión, ja' te ser amargo te xchije. Ja' te mach'a ya spas sba rebelar te xchije. Ja' te mach'a desleal te xchije, ja' te mach'a ya x-ilin. Y ja' te mach'a ja' nax nok'ol yuts'in la me k'axel te spat chuke. Ja' la me ma lekuk yo'tan Dios yu'un abi, amado hermano. Y ja' la me yatinbeyej ceniza yu'un rebelión abi, amado hermano. Pero te Dios ja' sakube k'inal ini, amado hermano, yalebelat ya jk'an ya jpasat bendecir. Ya jk'an ya jpasat prosperar. Ya jk'an ya ka'bat te ach'in corona ta ajole, pero ila awil teme ma ba ayukat a, te ma ba ay awatinbeyej te stanil te k'axun k'ope, te jach k'ope, te ja' te bayel ya x-ilinat te xchi te Diose. Teme mayuk awu'un ini, ma liyat te abendicione, melel nopol xya'bat te adiadema o te acorona te Kajwaltike. Amén. Na'a me. Dios te quiere hacer próspero. Dios lo dice en su palabra: "Yo deseo que tú seas prosperado". ¿En qué parte? En todo, xchi. Ma ja'uk nax ta skuenta atak'in, sino que ta skuenta ach'ulel, ta skuenta ta spisil, xchi te Diose. Y entonces, amado hermano, ay ya kaltik: ¿Bi yu'un ix a te lom pobreone? Ay xchihotik. Pero te Diose, amado hermano, ya yalbel: "Yo te quiero prosperar, hacer próspero en todo", xchi te sk'op te Diose. Pero para ello, ila me awil, xchi, teme mayuk te ch'in ceniza yu'un rebelión ta akuxlejale, xchi. La jkalix te rebelión ja' te jk'axun k'ope, ja' te ch'a o paj bit'il ta jalel, ja' te bit'il ya yal te bit'il ya x-iline, ja' te mach'a ja' nax biluk, biluk nax ya xjajch k'op yu'une. Ma la sk'an Dios abi, kermanotak. Ma la lekuk yo'tan Dios yu'un teme ch'ajotike. Hay una alabanza, cara de limón. Bueno, ma alabanza, hay un canto, cara de limón. ¿Lo escuchó alguna vez? A usted, hermano, porque fue locutor, pues sí, pero pues eso fue lo que escuchábamos antes. Cara de limón. Pero ay la jich te ants winike, la ta sit elemux, xchi. ¿Bi yu'un te jich ya yal te k'ayoje? Yu'un la mero xti'et k'inal la ya'iy spisil ora, ma la ayuk bin ora bujts'an k'inal la ya'iy te hermanoe, te antse. Te bin ya awalbe, ay bin ya ajok, bin ya ak'an, xchi la te antse. Ch'abanix, puro k'op ya ak'an. Y mayuk bin ta jalbil. Pero ya yal te versículo ini: Ma ba yak ataj ta ilel te ja' awatinbeyej te stanul te, ma jna' yale ta tseltal k'op, te amargura te xchije. Ja' te paj, te mayuk sbujts' k'inal ya awa'iye, te xti'et nax k'inal ya awa'iye, te pisil ya x-ilinat yu'une. Ay, hermanos, si queremos ser prósperos, llegó el tiempo, xchi. Te Dios ya sk'ambeytik, ya slok'esbotik bahel te ceniza yu'un te rebelione. Ah, y otra cosa, hermanos. Bin a te ceniza te xchije. Ay wan akal, ah, pero mayuk ix tan te. Ayer vi a los hermanos, al pastor, lo hubiera visto ayer, andaba con su look en color, casi que color vino. Pero es porque estaba cortando, pues, esa cosa del piso. Y después viene otro hermanito de refuerzo al pastor. Al buen rato, como es medio murush, estaba todo así como rojo su pelo. Híjole. Ay polvo, amado hermano, te ya katintike. Pero ya yal te sk'op te Diose, te bin a te ya sk'an yak awil teme mayuk ta yutil anaje, te mayuk ta stojol te afamiliae o ta akuxlejal euke, ja' te desobediencia te xchije. Amén. Mayukix te jtanule, repente ay xchihat, porque te hermanoetik te woje como tulan a'tejik, la yatinik tan, tsaj te sk'u' spak'ike, porque ay tan te a'tejike. Pero ya yalbotik sk'op te Dios ini, ya yal, ay cenizas, pero bin a te cenizae, ja' te ceniza yu'un te desobediencia te xchije, y bin a te desobedienciae, ja' te ma xch'uune, ja' te jk'axon k'ope. Amén. Ja' te ch'in rebelde la ayak' sba te winik antse. Teme mayuk ba ch'in rebelde ayate, teme mayukix te desobediencia awa'iy ta akuxlejale, te ma xak'axontayix te k'ope, teme yak ach'uune, entonces, hermanos, ma liya te acambio te aya'bat te Diose, porque nok'olotik en estos días, amado hermano, cambio de dimensión, xchi te wa'iy sk'op Diose, hermanos, y Dios ya sk'an ya slok'es sba spisil te atanule, te stanul te tulan o'tanile, te stanul te k'axon k'ope, te stanul te rebeldíae, bi yu'un, porque yu'un ya sk'an ya spasat coronar y porque te quiere prosperar. Amén. Pero la yal, ¿quieres ser próspero? Mira primero tu campamento, cómo estás. Ya una vez que te hayas dado cuenta, teme ay to te ch'in ceniza ta campamento, pide ayuda a Dios, porque Él tiene la autoridad y la facultad y el poder para ya sjeltay. Ya una vez hecho eso, hermano, ya la awich' ach'in ch'albeyel te awalajole, te ta tseltal k'op ja' te sch'alel sjolil te xchie, pero te kaxlan k'op ja' te ach'in diadema o corona te xchie. Otro, amado hermano, otra de las cenizas te bin ut'il repente ay ta jkuxlejaltike, ja' te derrotae. Yu'unix ma xtuunonix a, mayuk jtuk in li' ayon ta balumilale. Ja' lek ak'a swo'on ch'in gusano. A veces ya xlok' ta kejtik, amado hermano, de tanto problema. Ay, mayuk bin jna' spasel. Ayer sí, ¿cómo le puedo decir? Hay un hermano, bien atrevido el hermano. ¿Sabes albañil? No, pero echando a perder se aprende, dice. Y empezó y le digo: "Ey, ey, maestro", le digo yo, "ayudante de maestro, ya nos queda poco cemento, ¿qué le estás haciendo?", le digo yo. Pero allá le jayto, amado hermano, te sk'op te Diose. Allá te sk'op te Diose. A veces ya ka'iy jbatik te mayuk bi xu' ku'untik spasele, te mayuk bi xtuunotik ae. Yak awa'iy aba te derrotado ayatixe, kermanotak. Pero teme ay to jich ay ta jkuxlejaltike, yo'tik ya sk'an ya jk'opontik te Dios te spisil ya xu' yu'une, te ya sutbinbotik, ya sjeltabotik te jderrotatik ta banti triunfo, kermanotak. Porque recuérdate, amado hermano, aunque muchas veces te has sentido derrotado por todo lo que tú has vivido, lo que tú has sentido, lo que te ha pasado, pues, aunque muchas veces te has sentido derrotado, pero permíteme recordarte que al Dios a quien conocemos es un Dios que nos va a llevar de victoria en victoria, de triunfo en triunfo, porque te Diostike no ha conocido ninguna derrota, te xchije. Gloria sea al Señor. Ay, amado hermano, qué bendición, ¿verdad? Pero ya está temblando mi pata, hermano, no sé. Gloria a Dios. Te ayal te ta banti, te ay una xtal te ta banti te stanul te xchie, te tan te xchie, cenizas de la rebelión, ta banti yalbotik ta banti Números 16:37. Jalbeya te Eleazar snich'an te sacerdote Aarón te ak'a slok'eslan te xchik'ojibal pojmetik ta yojlil te banti lajix ta k'ajk'el namal ak'a xch'ay bahel te yak'alel k'ajk' yu'un ch'ultesbil te xchije. Ya xk'axon bahel te ora nax, amado hermano, na'a me. Ja' me ya sk'an ya kak' jbatik ta lok'esel spisil te ceniza yu'un te la jkaltikixe. Ya kiltik xan te cenizas yu'un te desobediencia te xchi ja' ta jtajtik ta Deuteronomio 28:24. Te Jehová ya me yak' kojel tal sts'ubil lum sok ji' skuenta sjelol ja'al ta ak'inal. Ya me xkoj tal ta ch'ulchan ja' to k'alal ya xch'ayat bahel, xchi te sk'op te Diose. Ja' te ceniza yu'un te desobediencia, amado hermano, ilawil binti ya xtal ta jkuxlejaltik. Ape ya xk'axotik bahel ta banti ceniza yu'un te derrota ta Jueces capítulo 7, verso 6. Jich ya yal: Ja' yu'un te Josué sok te mamaletik yu'un Israel la xch'i sk'u'ik yu'un sok la spajkan sbaik ta lum ta stojol te skaxajul te chapbil k'op yu'un Jehová yalel k'alal ta sti'biltayel sok yakik tan, sok la yak'ik tan ta sjolik, xchi. Te bit'il la ya'iy sbaik te derrotado ayikix te a'batetik yu'un te Diose, kermanotak. Cenizas de la derrota. La ya'iy sbaik te tzalotikixe, la yal la xch'i sk'u'ik yu'un. Ma jna' teme jich la awa'iy aba te ja'ate. Ya no quiero nada. ¿Sabe cuándo me pasó a mí esto, hermano? Bueno, una de tantas que el Señor me ha permitido pasar. No sé por qué, pero Dios sabe lo que hace conmigo. No es que sea malo Dios, ya entendí. Dios ha sido muy bueno conmigo. Porque ¿sabes qué? Un antes. De repente, estacionado, pongo el carro y ya no arranca. Y le digo: "Ay, otra vez con esta cosa". Y el Señor me habla a través de un eléctrico. "Tranquilo, Conta", me dijo. "Mejor que te haya pasado estacionado y no que te haya pasado ya en la carretera. ¿Y qué vas a hacer sin mí o sin ningún otro quien te pueda ayudar?", me dijo. Dije: "Dios es bueno". Y mientras yo estaba ya, y así me dijo: "Date cuenta, cada vez que se te descompone esta cosa, te pasa, pero cuando está estacionado. Y imagínate que te pasara en carretera, ¿qué vas a hacer?", me dijo. Y entonces entendí, Dios es bueno. Mero lek yo'tan te Diose, kermanotak. Ay bay vuelta ya kaltik, bistuk cha'jin ix, ma lek ix chalil to, si wojel la kak' ta chajpanel. Pero Dios ay bin nok'o spasbel tey, amado hermano. Wokoyal Dios te ma ba ay bin ya ataj accidente soke. Pero ay un iche, kermanotak, Dios es bueno. ¿En qué andaba yo? Ah, cuando lo de la derrota. No sé quiénes vivieron en el tiempo del temblor, porque como ya estoy un poco grande, ustedes son jóvenes. Viví el tiempo del temblor, se desbarató mi casa. Se desbarató. Protección Civil, son muy amables, llegaron y me dijeron: "Te tienes que salir de tu casa ya, pero ya, porque lo vamos a desbaratar tu casa". "¿Cómo así?", le dije yo. "Porque mire, se va a colapsar y hay alto riesgo". "¿Y qué? ¿Usted me lo van a construir?". "No", me dijo. "¿Y así cómo?", le dije. "Chistosos", le dije yo. "Me voy a ir, pero no lo van a destruir", dije. Entonces salí a rentar 6 meses, casi que 6 meses. Y estando en renta, hermanos, ay onkotik ta majan naj a, ta kaxlan, ta tseltal k'op. Tal te nijk'ele la sjimbon te jnaje, wak' te yakane, ya xbuchix koel yilel a. La yalbon te a'tej jpatanetike: "Lok'an bahel", xchi, "porque te anaje ya jimbatkotik". "¿Bi yu'un?", la jkut. "Es que ma ba lekix, y ay bayel repente ya aten aba a", xchi, "a lek ya jimbat ta jk'axel". "Yu'un ba ja'at ya apasbon", la jkut. "Ma'uk", xchi. "Y entonces bistuk ya jimbonix a te jnaje". Pero el asunto es que lok'on bahel ta renta, ayon ta majan naj a, k'ajk' te jch'in carro. Me sentí, hermano. Te jfamilia ku'un te ay jbankil, ay oxeb jwix. En vez de que tal sjokinon, tal yalbon smuk'ul ko'tan, la yijkitayonik jtukel. Jilon sok te kijname, te kal jnich'nabe, ok'on. K'alal k'ajk' te jcarroe, k'an chamuk xej te jbak'etale. Porque tulan, hermanos, me sentí derrotado. Me sentí derrotado, amado hermano, porque sin casa, sin mi carrito, que era lo único que lo saqué de la casa, pues, bueno, mi familia, que es lo más valioso, pues, y el doki, que por ahí anda. Pero me sentí derrotado. Sin familia de mi sangre, pues, porque mi hermano, tengo un hermano y tres hermanas, pero lejos de que, como a veces, y se fueron. Me quedé solo. El asunto es que se me estaba durmiendo la mitad de este cuerpo. Pero bendito sea Dios, que Dios se mueve, hermano. De verdad que Dios se mueve. El doki, amado hermano, yo llorando ahí, sentí que mi esposa se había venido al culto. Y yo ahí en el cuarto de renta sentado, llorando andaba en el sillón. Y el doki vino, pues los perritos querían hacer tal vez muchas cosas, pero con su lengüita así, lloraba, llorando, hermanos, chillando, no sé cómo le dicen ustedes, el perrito chillando estaba con su lengüita y pasaba, y así pasaba y chocaba en mi, ¿cómo le puedo explicar? Así pasaba el perrito, como que quería, no sé, tal vez abrazarme. Entendí muchas cosas, hermano. Pero cuando regresé a mi casa, uno de los que me vieron llorar: "Te vi llorar", me dijo. "Pero ahora en tu rostro veo alegría", me dijo. "Mira lo que Dios tenía preparado para ti, pero tú no entendías", me dijo. Es que era difícil de entender el momento, hermano. Tulan ta na'bey skuenta yilel te k'alal ya xk'axat a te ta procesoe, pero te Diose, amado hermano, teme ay bin ya spojbate yu'un ay bin lek ya ya'bat, xchi te sk'op te Diose, melel, kermanotak, Dios lom lek yo'tan jiche, amado hermano. Ja' yu'un jiche, kermanotak, teme ay la awa'iy aba te derrotado ayatixe, permíteme recordarte jun xan vuelta. Dios mayuk mach'a ju'em stsalbel te jDiostike, kermanotak. Ay yu'el te jDiostike, ay yip te jDiostike, amado hermano, aunque te pukuje la smil ta cruz, laj ma ba yu'un ja' la spas ganar te pukuje, sino que ja' la syak' sba entregar yu'un sk'uxulotik ta yo'tan para que jun k'ajk'al, amado hermano, te k'alal ya xk'ax awokole ya ana' ay jun Dios te lom bayel ya xju' yu'une, te spisil ya xju' yu'une, xchiat, amado hermano, te la stsalbey yu'el te lajele, te la stsalbey jile yu'el te muerte, te xchi ay che, kermanotak. Kich' smuk'ul ko'tantik, kermanotak, ya xwilon bahel por causa del tiempo, y ya kiltik te sk'op te Diose. Ja' yu'un ya sjach moel ta ts'u' lum te pobre, ya sjach ta ch'ayojibal kapal te mach'a mayuk bin ay yu'un. Skuenta yu'un ya yak' sjujkan sba sok principaletik, sok ya yak' x-ich'otuk ta muk'. Como yu'un Jehová te yich'oj ip te lum k'inal, tey la snajkan a te bahlumilal, te xchie. Ja'at, amado hermano, jo'otik te yak apas reconocer teme ay to te acenizail yu'un te rebelión, te desobediencia, Te yu'un te awa'iy aba te bit'il derrotado ayat xi, kermanotak. Teme yak awa'iy aba, amado hermano, este es tu tiempo te ya xtalat ta stojol te Diose. Kajwal, koltayawon, xchiukotik, amado hermano. ¿Bi yu'un? Porque te Diose ay bi chajpanbil yu'un ya sk'an ya ya'bat, el Señor ya sk'an ya ya'bat te akoronae, pero con ceniza ma ba ya xu', kermanotak. Ma ba ya xu' ya ya'bat te akorona teme ma ja'uk primero yak awak' ta lijlinel te atanule, stanul te k'axun k'ope, stanul te rebeldíae, te stanul te awa'iy aba te ma bi xtuunat, ak'a aba ta pasel sacudir ta skuenta sbi Kajwaltik, porque ya yal ay spoder stukel. Y ya una vez que haya sido sacudido, hermano, ya la xnajkanbotat te akoronae, porque jich ya yal: Ja' yu'un ya sjach muel ta ts'ub lum te pobreje. Ya sjach ta sch'ayojibal k'a'pal te mach'a mayuk bin ay yu'une, xchi ay away, amado hermano. Ta kaxlan k'op, búsquenlo en español ustedes, ahí lo leen con calma porque el tiempo a mí ya se me fue. Leamos esto, amado hermano. Dios tiene promesas para con nosotros, que levanta de la ceniza, levanta el pobre donde está tirado, levanta al hombre y la mujer, amado hermano, de donde esa persona estaba. Pero para que pueda hacerlo, hermano, amado hermano, k'antik koltayel. Skuenta yu'un ya yak' sjujkan sba sok principaletik. Away, amado hermano. Yo a veces digo, pe, yo cuán pecador soy, hermano. Sucio, apestoso, amado hermano. Antes de venir a k'uun sok te brujoetike, yan yilel a te jkuxlejale, ilotik jba te jkuxlejale, pero te ya yalbotik te Diose, ya slok'esat tal tey a, y ta skuenta sk'uxul yo'tan ya yak' jujtsajukat como príncipeetik, xchi. Away, amado hermano. La ministración de la ofrenda, ahí mismo fue, amado hermano. Ay away, amado hermano, lo que Dios está haciendo, hermanos. No sé si te sigas sintiendo que no sirves para nada, hermano, pero el Señor ya le velat, aunque mayuk atuk ay alok'esat talel, ya kak' jujkajukat jich bit'il te jun príncipe te xchi. Qué bendición, hermanos. Qué bendición. Como yu'un Jehová te yich'o ip te lum k'inal te la snajkan a te balumilal te xchi. Ya kil in último versículo, ya jpas ministrar. Tejk'an aba, amado hermano. Te Tamar la yak' tan ta sjol, la xch'i' snajtil k'u' slapoj, la yak' sk'ab ta sjol, yak ta aw bajel, ta skaj te laj ta uts'inel te ants ini. Ach'ix, laj ta uts'inel yu'un te sbankile. Y la ya'iy sba te mayukix stuk te antse. La ya'iy sba te derrotado ayix te antse. La ya'iy sba te bin ut'il te k'exlale, ma xkuchix ya ya'iy te bin ut'il te bin a te pasbot yu'un te mero sbankile. Pero te Diose, amado hermano, teme ay jich ay ta jkuxlejaltike, ma jna' bin yilel jkuxlejaltik te wojchajeye. Ma jna' teme ay jich k'axem akuxlejal a. Bueno, te Tamar ja' jun ants te ay sbankil te la skuy sba te ay ta chamele, la sk'ambey te state, tikunbon talel te kijts'ine, ja'uk ak'a taluk ya'boj we'el, xchi laj te winike, te kerem te ay ta chamele. Y k'alal la jtal te yijts'ine la yal: Pasbon te jwe'ele, xchi laj te bankilale. Y te Tamar te ach'ix la sch'uun spasel te we'elil, la spasbe swaj. Y pero k'alal la jnojpij talel a te banti ay te sbankile, la sch'oj bajel te la yich' chajpanbeyele. Y la yalbey te yijts'in antse: Wayukotik, xchi laj te winike, te sbankile. La' Tamar, wayukotik, jich ya xlekubon ta chamel, xchi laj te winike. Te antse ma la sk'an como mero sbankil, la yal: Bistuk te jich yak apasbone? Bin wan jk'oblal ya xchiknaj ta stojol te pueblo te bin yak apasbone, xchi laj te Tamar. Pero te winike o te sbankile la stsak como winik ay yip stukel. Ju' yuts'inbel te yijts'ine. Y k'alal laj ta uts'inel te pobre antse, la yalbe te skriado te winike: Tsaka, ch'oja lok'el ta fuera, xchi la sk'oblal. Y la yich' ch'ojel lok'el te pobre Tamar. Ja' yu'un ya yal ya awa'iy te sk'op te Diose, la stsak te sk'u'el, la xch'i', la yatintan y lok' bajel. Señal de derrota. Pero teme ay jich k'oem ta atojole, repente mayuk mach'a yuts'inejat, mayuk mach'a la stsakat ta fuerza, pero teme ay jich awa'iyej aba te todo acabóe. A veces ya kaltik: Ya todo acabó conmigo, ya nada, no tengo remedio. A veces ay xchihotik. Dios ya yalbat ta ora ini, ya sk'an ya ya'bat, amado hermana, hermano, acorona en vez de ceniza. Ya sk'an ya sjeltabat, ya slok'esbat te atanule, yu'un ya ya'bat te ach'in corona, yu'un ya xjujtsajat jich bit'il te jun príncipe te xchi. Dios ya sk'an spasojtik prosperar, amado hermano, pero muchas veces ma xtal te prosperidad ta jtojoltike. ¿Bi yu'un? Porque ay to jtaniltik de la desobediencia, la rebelión, amado hermano, ya to ka'y jbajtik te spisil ora derrotado ayotike. Pero si tenemos a un Dios bueno, kermanotak, ¿bi yu'un ma ja'uk ya jk'anbeytik jiche? ¿Bi yu'un ma ja'uk ya jk'opontik jiche? ¿Bi yu'un ma ja'uk ya jk'anbeytik? Kajwal, koltawon te ay awu'el, ya yu'un alok'es bahel te bintik ma xtuun te ay ta jkuxlejalkotike, xchihukotik, amado hermano. Ja' yu'un ta ora ini ya jk'anbat, por favor, te atejk'an aba, k'opontik jiche te Diose. Manchuk xch'ay ta awo'tan ja' versículo ini. Ja' ya sjach moel ta ts'u'lum te pobre, ya sjach ta ch'ayojibal k'a'pal te mach'a mayuk bin ay yu'un. Ay awa'iy, amado hermano. ¿Cuántos pobres hay aquí? Uy, yo sí, Señor. Ay bal mach'a mayuk bin ay yu'un te li' ay ta ye'tal yutil na ini, kermanotak, pobre económicamente, espiritualmente. Mach'a ya spas reconocer, amado hermano, te pobre ya ya'iy sbahe. Mach'a ya spas reconocer te bit'il te jo'one ta skaj te jmule ma xtuunon te xchihate. Pero yo'tik te Diose, amado hermano. Yo'tik te Diose, kermanotak, ya yal ya sjach ta sch'ayojibal k'a'pal te mach'a mayuk bin ay yu'un. Skuenta yu'un ya yak' sjujkan sba sok principaletik sok ya x-ich'ototik ta muk', xchi te sk'op te Dios. Hermanos, ¿qué te hicieron? Que te dañaron tanto y en tu mente está: "Nunca más le serviré a mi Dios. Nunca más me acercaré a ese Dios". ¿Qué te han hecho, hermano? Tamar fue violada por su hermano. Sintió que todo acabó en su vida. Pero Dios hoy nos está hablando. Solo habla. Digámosle a aquel que tiene el poder para levantar de las cenizas al pobre. Y aquel que tiene la autoridad para levantarnos de donde estamos tirados, hermanos, y decirle: "Señor, quiero esa bendición, quiero la corona, quiero esa diadema, quiero". Bi yu'un ma ba ya jk'opontik Dios, kermanotak. Si alguien quiere pasar, k'axan talel teme ay mach'a sk'an xk'axe, laik, amado hermano. ¿Qué te han hecho? No lo sé, pero Dios lo sabe. Y Dios quiere hacer algo por nosotros en esta mañana. Padre, en el nombre de Jesús, ya jk'ambat, Kajwal, te yak akoltayonkotik sok a kermanotak ini. K'axan talel, hermano, hermana, ya jk'opontik Dios ta atojol. K'axan talel, hermana, hermano. ¿Te has sentido menospreciado? ¿Te has sentido, amado hermano, derrotado por todo lo que tú has sufrido, lo que tú has vivido? Porque es una tras otra y tras otra. Dios quiere hacer algo en tu vida hoy. Dios ay bin ya sk'an ya spasbotik ta jkuxlejaltik. Ay wan ya awal: Bi yu'un, Kajwal, ya xlok'on ay ta problema ini, ya xcha' tal yan problema, ma xkujchix, ay wan la awalix ta awe. Pero te Diose ya sk'an bin ya schajpanbat, ya spasbat ta akuxlejal ay k'ajk'al ini. K'axan talel, amado hermano, hermana, sin pena. Oh, santo eres Jesús. Wokol awal yu'un che kuxul Dios te bin ut'il k'uxotik ta awo'tan. Dios ha sido bueno, bueno es Dios. Dios ha sido bueno. Dios. Gloria a Dios. Gloria sea al Señor. Miren lo que dice en primero de Samuel capítulo 2, verso 8, hermanos, para los que no escucharon en tzeltal, dice: Dios saca del basurero al pobre y lo hace reinar entre príncipes. Dios es dueño de todo el universo, dice la palabra. Así es que si alguno se siente todavía que tiene alguna ceniza, vengamos delante del Señor y pidámosle el auxilio, que Él todo lo puede. Padre, una vez más me acerco a ti para suplicarte la ayuda para con mis hermanos, Señor. Por favor, papito lindo, si ves aún en nosotros ceniza de rebeldía, ceniza, Padre amado, de desobediencia, ceniza de derrota o alguna ceniza que esté estorbando, Padre, que pueda aterrizar sobre nosotros la bendición, nos rendimos nosotros, nosotros, Padre, nos rendimos delante de tu presencia, Señor, para, Padre amado, pedir tu ayuda, tu auxilio, tu socorro. Ayúdanos, papito lindo. Quita esa rebeldía, quita desobediencia, quita ese espíritu de derrota que pueda haber en nosotros, Señor. Por favor, papito lindo, en el nombre glorioso y poderoso de Jesús. Espíritu Santo, ayúdanos, ayúdanos, papito. Anhelamos de esa bendición, anhelamos de esa porción, Señor. Anhelamos, Padre, que sea quitado en nosotros toda ceniza y que pueda venir esa diadema, esa corona, Señor. Por favor, corona de alegría, corona, Padre amado, de que tú, solamente tú sabes dar, papito lindo, en el glorioso nombre de Jesús. Oh, amado. Bueno es Dios. Dios ha sido bueno. Dios ha sido bueno. Dios ha sido bueno. Bueno es Dios. Tatik Dios, te ayat ta ch'ulchan, wokol awal yu'un te ach'ul k'ope. Wokol awal yu'un te tiempo te la awa'botkotik ja' sakube k'inal ini. Kajwal, koltayawonkotik. Lom pek'elonkotik, lom k'unonkotik. Mayuk bi xju'unkotik spasel teme ma ja'ukat yak akoltayonkotik, jtat. Ja' jk'optik ta atojol iche. Wokol me awal yu'un te ach'ul k'ope, wokol awal yu'un ta spisil. Y a'bot me yip te kermanotak yu'un ya xju'unkotik smajliyel a te schebal servicio que seguramente chajpanbil muk'ul bendición te ya awa'boxankotik ja' k'ajk'al ini. Ja' jk'op ta atojol iche, muk' Diosat, te ch'el ta muk' tolonil sok ta skuenta sbajtel k'inal ichuk Kajwal Cristo Jesús. Amén.